Bon, salut les gars. Aujourd'hui je vous fais une vidéo de la rivière. Aujourd'hui la rivière est vraiment agitée. Wow. Oula, carrément. Bah, même jusqu'à mon manteau les vagues. Aïe. Putain les trous. Putain, il faudrait que le service de rivière passe par ici parce que franchement les trous... Oh. Donc là il est actuellement 14h26. Oh là.